Уӕ бон хорз, нах телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз Кокойты Агуындӕ. Ахуырады министрады уагъд ӕрцыд сӕрмагонд рабадт. Уӕм дзырд цыд цалдӕр фарстыл. Сӕ сӕйрагдӕр уӕд вирусон инфекциты рӕстӕджы адӕймагы цы хъӕуы аразын, уый. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Плиты Яна. Ӕдасдзинад ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ ӕмӕ беседӕтӕ уадзын ацы фарстыты фӕдыл дзырд цыд скъолаты ӕмӕ сабидӕтты минӕвӕртты, афтӕ ма санитарон-эпидемиологон службӕйы къухдариӕгады ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады кусджыты фембӕлды рӕстӕджы. Куыд банысанчындӕуыд, афтӕмӕй фыццаджыдӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕмбӕлон информаци апарахат кӕнын, ӕгӕрыстӕмӕй хуымӕтӕг гриппы фӕзыныны рӕстӕджы хи куыд дарын хъӕуы, уый фӕдыл дӕр. Первое, вернее, что нужно сделать, да, вот эти рекомендации, которые мы в предыдущие годы давали по гриппу, по ОРВИ, их надо просто выполнять. Они настолько банальные и простые, что мы их просто во внимание не берем. А если вы послушаете вот всех специалистов, Роспотребнадзор, здравоохранение Российской Федерации, даже иностранные специалисты, да, первое, что они берут, личная гигиена и элементарные правила, скажем так, этикета и поведения. Вот, больше там ничего сверхъестественного нет. Коцты Марина куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ эпидемийы дыккаг уылӕн кӕй уыдзӕн, уый развӕлгъау дӕр бӕрӕг уыд, уымӕн ӕмӕ алы аз дӕр ацы афон сезонмӕ гӕсгӕ сытынг вӕййынц вирусон инфекцитӕ. Фӕлӕ ныры рӕстӕджы ӕнӕмӕнгӕй карантин бакӕнын пайда нӕ уыдзӕн. Карантин баконд ӕрцӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй ӕнӕнизты ӕмӕ рынчынты ахицӕн кӕной, фӕлӕ фылдӕр хатт адӕм хӕдзӕртты нӕ фӕбадынц, фӕлӕ фӕцӕуынц, бирӕ адӕм кӕм вӕййы, уыцы бынӕттӕм, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн свӕййынц вирус парахатгӕнджытӕ. Когда мы карантин объявляем, это не для того, чтобы у вас появилась возможность съездить в гости там, где хуже эпидобстановка, чем у нас, или взять своего больного ребенка и пойти в гости там, к соседям или к родственникам. Никогда еще не было, чтобы та цель, которую мы преследуем, вводя карантин, мы этого достигли. Не потому, что мы что-то неправильно делаем, а потому что вы у меня вот такие непослушные, и вы неправильно понимаете, что такое карантин. Карантин вводится для того, чтобы больные отлежались дома, полностью выздоровели, а здоровые не ходили по тем местам, где достаточно большое скопление, вот, скажем так, клинически нездоровых людей. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд коронавирусы тыххӕй дӕр ӕдасдзинады нысанӕн бар нӕй нӕ республикӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты ӕрбацӕуынӕн, афтӕ ма коронавирус цы бӕстӕты апырх, уыдоны нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй чи уыд, уыдон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр 14 боны хъуамӕ фӕуой сӕрмагонд боксты. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ иссӕуынц, цӕмӕй коронавирус нӕ республикӕмӕ ма ӕрбахӕццӕ уа, уый нысанӕн. Плитьяна Остаты Зауыр информацийы рауагъдабон. Абон 95 азы цы хӕст уыдаид Хуссар Ирыстоны зынгӕ политик, патриот ӕмӕ хорз адӕймаг Гасситы Знауыр Никъалайы фыртыл. Уымӕн бантыст ахсджиаг фӕд ныууадзын нӕ ног историйы политикон царды. Йӕ цард ӕмӕ архайды фӕдыл бакӕсут Джиоты Оксанайы бацӕттӕгонд ӕрмӕгмӕ. Абон нӕ республикӕйы мысынц Ирыстоны политикӕйы патриарх Гасситы Николайы фырт Знауыры рухс ном. Уый стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны паддзахады сырӕзты хъуыддагмӕ. Знауыр ӕппӕтӕй дӕр йӕ царды снывонд кодта ирон адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Уый райгуырд 1925 азы ӕвддӕсӕм марты Дзауы районы Бузалайы хъӕуы. Ахуыр кодта Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы. Уый фӕстӕ каст фӕцис Хуссар Ирыстоны педагогон институты физикон-математикон факультет. Знауыр Николайы фырт активонӕй хайад иста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхгӕйӕ уый бирӕ азты фӕкуыста ахуырады къабазы. Фӕстӕдӕр-иу ӕрымысыд, зӕгъгӕ, сывӕллӕттимӕ куысты астӕу мӕн сты йӕ царды хуыздӕр рӕстӕг. Нӕ бӕстӕйӕн уӕззау рӕстӕджы 1995 азы Гассийы фырт ссис нӕ республикӕйы Уӕлдӕр Советы сӕрдар. Уый уыд ахсджиаг историон уынаффӕтӕ чи иста, уыдонӕй сӕ иу. Ацы куырыхон адӕймаджы чи зыдта ӕмӕ йемӕ чи куыста, уыдон сӕрыстырӕй радзурынц, цӕвиттойнаг сын кӕй уыд, уый тыххӕй. Гасситы Знауыры кой куы кӕнӕм, уӕд махмӕ ирӕттӕм иохӕм ныхаси кадджын лӕгӕй, дам, зӕронд кӕны. Гасситы Знауыр сӕрасӕрди йӕ райгуырдӕй йӕ фӕстаг бонон сӕгӕй дӕр мӕ зӕрдӕйыл баззади куыд кадджын хистӕр лӕг. Ӕз ӕм акуыстон парламенты фыццаг ӕрсидты сконды дӕр ӕмӕ стӕй сеппӕрӕм ӕрсидты скондимӕ куыстон, уый хистӕр уыди Зӕхӕдивӕй. Мӕ мӕ зӕрдыл баззадысты йӕ иууыл адӕймагондӕр миниуджытӕ. Гасситы Знауыр ӕцӕгӕйдӕр уыд ахӕм адӕймаг, кӕцы политикӕйы дӕр ӕмӕ адӕймагдзинадӕй дӕр у бафӕзминаг. 2004 азӕй 2009 азмӕ куыста парламенты сӕрдарӕй. Гасситы Знауыр ӕсхуыпп кодта йӕ адӕмы шинӕй дӕр мӕ йӕ адӕмы хъыгӕй дӕр. Мӕ Къоста афтӕ кӕмӕй загъта, тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад чи уарзы уӕлӕуыл зӕрондӕй, уӕд ахӕм адӕймаг уыди Гасситы Знауыр. Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы раз йӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй Знауыр хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хӕстон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй, афтӕ ма хӕлардзинад ӕмӕ кады нысаны ордентӕй дӕр. Знауыр бирӕ хатт загъта, зӕгъгӕ йын иууыл стырдӕр хорзӕх у йӕ адӕмы уарзт ӕмӕ йын кӕй кад кӕнынц, уый. Ирон политикӕйы патриарх йӕ цардӕй ахицӕн ӕхсӕзӕм марты 2016 азы. Бой, люди гибнут, есть наличие противника, никуда не денешься. Мы его не хотели иметь, вне всякого сомнения. Но создали для нас противников. Ведь остались здесь десятки, сотни, тысячи грузин, которые не бежали и не спровоцировали их. Так, якобы здесь геноцид осетин против грузин. Они остались здесь, и сейчас они, эти же сотни тысяч, находятся, еще больше приходят. Но хотим или не хотим, тогда обстановка была настолько тяжелая, настолько грустности творились, казни. Это изощренные казни, которые фашизм, я хорошо знаю период войны 41-5 года, фашизм не допускал физически того, что было допущено в это время. Ныры рӕстӕджы йӕ фырты фырт уый дӕр куыд йӕ зындгонд дада, афтӕ хуыйны Гасситы Знауыр Николайы фырт, у Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ дарддӕр кӕны йӕ дадайы хъуыддаг, службӕ кӕны райгуырӕн бӕстӕн. Зындгонд фыссӕг Василий Сухомлинский кӕддӕр афтӕ загъта, зӕгъгӕ, патриотизм у Фыдыбӕстӕйы хъыгтӕ ӕмӕ цинтӕ зӕрдӕмӕ арф исын ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты хъыгтӕ ӕмӕ цинты фӕрсты дӕр ма ахизын. Растдӕр ахӕм патриот уыд Гасситы Николайы фырт Знауыр дӕр. Джиоты Оксана, Устаты Заур, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕхимӕ райста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георги ӕмӕ уӕрӕсейаг специалистты, кӕцытӕ кусынц нӕ республикӕйы медицинӕйы сферӕ Илья Суровцев ӕмӕ Эдуард Амирхановы. Фембӕлды фӕлгӕтты дзырд цӕуыл цыд, уый фӕдыл у Кокойты Анжелайы репортаж. Медицинӕйы къабазы уӕрӕсейаг специалисттӕ гастроэнтеролог Илья Суровцев ӕмӕ невролог-психиатр Эдуард Амирханов командировкӕйы сты нӕ республикӕ ӕмӕ не мбӕстӕгтӕн кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Абон уыдон нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны хицауады кады грамотатӕй. Я вас поздравляю почетной грамотой. Так что примите мои поздравления. Спасибо большое за оказанное доверие. Надеюсь, мой вклад и моих коллег в развитие здравоохранения будет оценен и оценивается республикой. Спасибо вам за работу. Своего лица я хочу вас также поблагодарить. Я надеюсь, межведомственное взаимодействие Минздрава России и Министерства здравоохранения Республики Южная Осетия в дальнейшем успешно будут сотрудничать на благо населения. Хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта уазӕг дохтыртӕм, рынчынтӕм сӕ аудгӕ тыххӕй, стӕй бынӕттон медицинон кусджытӕн сӕ ӕххуысы тыххӕй. Я всегда интересуюсь, в какой мере они оказывают услуги населению и в плане оказания помощи коллегам своим местным врачам, и в плане того, чтобы научить их работать на том оборудовании, которое мы получили в рамках инвестпрограммы. Хорзӕхты раттыны церемонийы фӕстӕ Пухаты Эрик ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георгиимӕ ныхас кодтой, министрады рдыгӕй дарддӕр дӕр цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны ног вирус COVID-19 ма фӕзына, уый фӕдыл. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕстӕсӕм марты зынгӕ ирон ахуыргонд Абайты Васойӕн у йӕ амӕлӕты бон. Ирон ӕвзагзонынадӕн уый цы стыр хӕзнатӕ ныууагъта, уыдонӕн аргъ дӕр нӕй. Стыр ахуыргондӕн бахъахъхъӕд ӕрцыд йӕ хӕдзары цы уникалон библиотекӕ уыд, уый дӕр. Васо ма удгас куы уыд, уӕд ныффӕдзӕхста, цӕмӕй библиотекӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа Хуссар Ирыстонӕн. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинайы репортажы. Зындгонд ирон ахуыргонд Абайты Вассо йӕ цардӕй ахицӕн 2005 азы ӕстӕсӕм марты. Йӕ амӕлӕты размӕ уый ныффӕдзӕхста йӕ хъӕзныг зонадон библиотекӕ бахъахъхъӕнын. Ахуыргонд ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта зонадон куыстӕн, уый бирӕ азты цард ӕмӕ куыста Мӕскуыйы. Зындгонд ахуыргондӕн ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр кусынӕн ӕмӕ басгарӕн куыстытӕ ӕнтысгӕ кодта ӕвзагзонынады фадыджы. Арф ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхӕстӕй ӕрымысы профессор Битарты Зоя йӕ ахуыргӕнӕг Абайты Вассойы. Тынг уарзтон, тынг. Мӕ иу сӕрд дӕр афтӕ никуы дӕр искӕдӕм, афтӕ загътой, цӕуын искӕдӕм. Мӕ иу ӕрцыдис бирӕ хатт майы дӕр, апрелы дӕр. Мӕ иу сон ноябрьтӕм уыди. Мӕ иу афтӕ фӕкодта, чем южнее, тем теплее. Ӕмӕ, дам, ӕз стыр ӕхцондзинад райстон, мӕ, дам, кӕд исты рацардтӕн дзы ноджы, зӕгъгӕ, уӕд мӕ нӕ ацы хатӕнты фӕрцы, фатеры фӕрцы. Абайты Вассойӕн уыд хъӕзныг цымыдисон библиотекӕ, кӕцыйы хъахъхъӕд цыдысты стӕм зынаргъ чингуытӕ. Бирӕ азты размӕ ахуыргонд магнитофоны ныффыста йӕ фӕдзӕхст ӕмӕ уыцы фыст хъахъхъӕд ӕрцыд ныры онг дӕр. Благодарности Южной Осетии, общественности Южной Осетии за все, что она для меня сделала. Я представляю себе технически это дело так. На первых порах библиотека моя не будет вливаться в какую-либо Цхинвальскую библиотеку, а будет размещена у меня в доме. Битарты Зоя куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уыцы библиотекӕ у уникалон. Мӕ афтӕ кӕсы, соцфӕдзӕхст форум рафыстон ӕмӕ радтон Анатолий Ильичмӕ. Цӕмӕй мӕ нӕ хӕдзар арӕзт куы рцӕуа, уӕд нын цы фӕхай кӕной иу чысыл уыцы библиотекӕ. Уый гӕнӕн нӕй, уымӕн мӕ хай у йӕхи ныхас. Профессоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Абайты Васойы чингуыты коллекци ӕфснайд ис Цӕгат Ирыстоны зындгонд ахуыргонды номыл фонды. Битарты Зоя банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, уыцы стыр библиотекӕйы иу хай лӕвӕрд куы ӕрцӕуид Хуссар Ирыстонӕн. Куы базонгӕ дӕн ӕзимӕ, мӕ сӕм хӕдзармӕ дӕр куы бацыдтӕн, ӕмӕ ӕз уыцы стыр библиотекӕ куы федтон ӕвцырон, стӕй чингуытӕ сӕ бирӕ хъуыддаг нӕу, бирӕ кӕй уыдысты, фӕлӕ дзы тынг диссаджы рагон, тынг рагон, тынг дзы стыр зынаргъ чингуытӕ. Зынаргъ аргъӕй нӕ дзурын ис, фӕлӕ сирмӕг, диссаджы ӕрмӕг, зӕгъгӕ. Ӕвӕрдта мӕм циус нӕуи хӕдзармӕ мӕ хӕуты хӕдзары афтӕ. Мӕ нӕуи хӕдзары дуне ӕрмӕг уыди ахӕм, мӕн-иу йӕ юбилейон мадзӕлтты рӕстӕджы цуалӕвар кодтой. Мӕ уыдон уыдысты мӕнӕ куыд музей афтӕ. Ацы аз 102 азы ӕххӕст кӕны ацы стыр ахуыргонды райгуырдыл. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ зонадон куыстытӕ фӕнд кӕнынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ ауадзын. Августы мӕйы мыхуыры рацӕудзӕн Абайты Вассойы зонадон куыстыты чиныг ӕмбырдгонд. Фӕлӕ иууыл стырдӕр лӕвар уыдзӕн ахуыргонды хӕдзар-музейы куыстытӕ фӕуын ӕмӕ йӕ байгом кӕнын. Черкъуты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсомы стӕсӕм марты Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы 0. Дзауы районы асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 0. Къуайсайы асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ленингоры районы асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы дӕр 1. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст уардзӕн мит, бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы 0. Ахӕм уыдысты ацсахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.